une courte vidéo d'un piston de Saito AEG60, que voilà d'ailleurs, hein, qui est en cours de démontage, qui était venu ici pour se faire optimiser pour l'admission bas moteur, mais il y a eu un bruit suspect suite à un cassé d'hélice que le client a eu sur un banc chez lui. Donc voilà, ça faisait vraiment un claquement métallique, donc j'ai commencé à démonter, à voir un petit peu d'où ça pouvait provenir. Et regardez, donc là l'axe de piston, il est dans le piston, il est mis de part et d'autre, il est bien mis, voilà. Et si on regarde avec la lumière, regardez ce que l'on aperçoit, voilà. Les trous destinés à recevoir l'axe de piston sont complètement ovalisés. Avec l'arrêt brutal et le choc, les impulsions, ça a dû les ovaliser. Et après le fait de tourner un petit peu, ça a continué à faire le travail. Donc voilà. Voilà d'où venaient ces bruits. Et puis on peut constater effectivement pendant qu'on y est l'encrassement assez important de ces moteurs qui tournent avec un taux d'huile assez fort. Regardez, je sais pas si on va voir dans la chemise d'un piston. Cylindre. Regardez l'encrassement de l'intérieur après seulement 4 à 5 litres de carburant. Vous avez vu un peu. Donc voilà, il n'y a plus qu'à.